Framhjáhöld eru eitthvað sem allir hafa skoðuna og margir hafa því miður reynslu af. Og fólk byrjar oft í svona róliheitum í einhverju spjalli og vinnufélaga eða samstarfsfólk á einhvern máta. Má ætla að í kringum 20-30% fólks haldi framhjá eftir að það komið í hjónaband. Það sem Palli vissi ekki var að Jónína hafði verið gift í mörg ár og þrjú börn.